Nat program lo nang ini kevang ke? Ladak Paklangso. Oh. Kanya Kro Rong a program na. Oh, program ang te langmesen ma lapen. Adak ali archam me pitum dopik ma lapen. Dopik, dopik. Ladak osomar pen danglok, kesar, kikri. Osomar. Lapen angko. Osomar atum anta dopik. Are five, first prize along ko-an dak ini kipi ke? La-an abang neli chinidunde. Oh. Committee ladak, committee kethik pon do pu ya lo. Committee kethik pon do. Oh. Labang ke neli chinidunde, a prize abang ko-an lo ne. Oh. Nangli ke ante ini ke dak ke nangkelangdun ma kevang mate. Hor aki pen tong kevang lo. Neli ke hor aki dak kali, ladak arong amekar. Oh, nangli dak program nanglangdun ik ma? Oh, nangli rong nalo ini ke, laso arong amen koson lo lapen chini ma? Neli dak ke Kanya Kro Rong. Oh. Neli program nanglang. Oh, program. Program nang thik ko ma? Asap o, pathi paho pa. Oh. Kekan. Ko lapen itum prize longdun ik ma? Longdun ik ma? Oh, nanglitum nat pen, nat terang pen lo ne ini ke. Aterang amen ke.